Rajni Kumar Bey arong amekar Sikari Ingti lapen achor Basa Teronpi asopo akibi Longkiri Ingti alangli penang an aningkan pen kapathu ahin anat aning kehang doponsi Vaisong FC Phuloni Sport Association lapen Morning Star FC, Chirinti Aterang FC, Jirpo Chingri FC atum along pathudun bom vangbomsi alangliphan kethekpik theklongsi alangliphan Hills United FC, Kamle District, Arunachal along setame pathudun longsi isi mesen kapathu angthek longponsi alangliphan ingvaiponbomsi non abangke alangliphan lapuson kethekpo ajok pen kedamtang Therepo niphai 31 arni Bordoloi Trophy pathudun longsi alangli lapu-an angdeng along kapathudun long ke isi akopai kemesen pensi pathudun long pen ahem asarpi lapen asarbura atum setame ning arongponlo. Lapen kedamtang arni pen setame alangli Longkiri Ingti ke asap ovet anong-e ta longdunbomlo pu arjulongsi havar arat lapen adon arat atum lapen APHLC asong atum arjupon longsi pini Jangmipo niphai 8 alangli Longkiri Ingti aphan poho pen karcho padopon. Lasi non ove kimi do-an atum lapuson kapathu ahin anat bor-iponpo pusi pherangke athengno ningjepon. Lasi alangli ke isi kemesen angtheksi Phuloni ahavar arat aphan vanpiponlo. Lasi alangli non kevangji apor ahut an setame chepadukponbomjilang lapen non setame neli hem asarbura asarpi atum ahirjume pensi angdeng angdeng along ta ledun longlo pusi ningjepon. Lasi lapuson kabor-iponver abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum pen setame dihin amo kerap pipajirpon thek asonte alangli ke isi mesen adim along ta kapathu anat pathupon longji pusi Phuloni ahavar arat atum ningje lapen non karcho ajaimek along setame Phuloni constituency APHLC amaiphu Dhaniram Timung atum pen chepatirpiponsi kadokave atum setame poho pen archo padoponlo. Phuloni pen nangkelo birta Dhrubo Bey, News Desk Report, P News. Chingkuri la rempondetlo. Labang ke 5-0 pen rempondetlo. Nangliphan nangkarcho laso aputhak nangli pen ko-an akero pidi lapen nangli hem kesar kedo vetan nangli kipu jeng ni arlo pen lang. Labang ke neli akero piponlo, la suri suri akero piponlo neliphan nangkarcho apot. Neliphan ahirjume lason nangpi apot, suri suri akarcho pilo. Neli puthot ako hala kechoro pi ponpo la hem asarbura asarpi bui neliphan ansose ning nangrungdun apot. Lapen aphrang ansose nangpathekdun apot choro pilo.